Gimana? Ya. 10 kilo ya? Oh, tenang. Nanti kalau usahanya sudah selesai, ulang nanti naik lagi 10 isinya kurang sehat. Tentu ini apa ya? Tentu karena proses yang beliau harus ikuti. Wajah lurah ada perubahan nggak kan? Terlihat lebih ganteng apa? Ya mungkin teman-teman tahu lah, menyimak bagaimana proses pemeriksaan di Barreskrim ya. Di beberapa surat beliau mengakui dan beliau gentle mengakui itu. Tapi harus dipahami juga oleh teman-teman bahwa pengetahuan beliau terkait dengan birokrasi, kemudian perizinan itu belumlah sempurna. Ketika ada orang datang menawarkan dengan kemudian menjanjikan tanpa ada biaya, saya kira siapa yang tidak menolak. Nah, atas iming-iming itulah kemudian beliau mengiyakan, lalu kemudian beliau lakukan, walaupun beberapa